Lasi police officer pen neli ta cheteng nang puke puno daklo. Arlo abangke seta alangli inut officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Dak Diphu rongsopi along, asime dak JMFC a-court along, ningkan 2017 aningkan Roy Bakery atum pen dak hin kithu kejor ajoine pen penang bang koi sose arat aphan ke opereng non lo, si pachelang nanglo. Laso ajoine pen kachesong det pen abangke lam kedokoklo, police a-case dokoklo, jasemet nelimen si dolo. Kachesong kadokave pen lote cherap rap lo, seta nelimen abang case dokoklo. Lasi halaso 2018 aningkan pensi dak court along kachingsai chenglo. Lasi halaso arni pen chingsai pen jasemet dak Sarthe Ronghi akehai dak atumsi laso case otlo, ukil akehai atum. Lapen alanglitum along cherap atum dolang, alangtum aphan tame pini neli ahin lapen atum dak song ahin mate dak kadokave ning keme pen kacherap atum ahin pen alangtum aphan chorolo, labangso case pini abangke undetlo, haidetlo. Lasi dak neli kipuji pu abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le ingsai thekthe sitame dak court dolang pu abangke pini sap ining kethe abangke pini dokoklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen laso case aphuthak ingsai thekthe pu pu nangkokpo. Athema ahin kithu kejor ke Roy Bakery. Lapen kepho nang ta rat atum. Seta a-case kepho kachehelat thu nang abang ta ilitum kachesong atum. Kopilo ante lake. Si hala ahin kithu kejor vek atum abangke phophereng me pusi pu nangkokpo. Pini arni anta bang hem jorbom lang ke. A-license abang komat a-license pen to non keklem bom ne la abang tarlip nanglang seta arni ke-ong arni nelitum haladak him namdamlo, haladak a-receipt kelong ke Roy Bakery pusi aso a-receipt kelong bom lang. Lasi non komat a-license, Rongpi a-license pen tong ahim arnu bomlo ne, mate amethang a-license pen tong him arnu bom ne chinine. Seta halaso a-Roy Bakery atum amatsi pini arni anta latum amatsi non ta ahim abangke pini ta jorbom lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lake ingsai thekthedetlo pusi pu nangkokpo. Lapen jasemet a-license ke ingthanpetlo seta him karnu abangke latum lethot pulo tangte lake kangsai nohok lele kangsailo lake, emahang nang murphuri chotlo lake. Athema dak soni lamthe do. Oh, him kithu abangke jorlo laso aphuthak, laso aphuthak ta ingsai nangpo lapen anparta beha bepar keklemji a-license kelong nangji aron ave. Alanglitum ke, keche kebe atum ke lasi, laso aphuthak ta ingsai nangpo lo seta Karbi Anglong Autonomous Council pen abang laso aphuthak abangke ingsai thekthedetlo, pini arni anta him abangke latum amatsi pejorbomlo. Sitame ining kethe dam athai dolang, dak itum along court dolang. Si court along abang kachingsailo, dak ahokpet akangsai vanglo. Pini arni abangke a-case abangke jutkoklo. Ilitum kadokave si kehai atenglo pini abangke. Si ning kacheparong nangji arni si pini nangleroklo. Lapen dak court ahin pen le dak ahokpet kangsai longle pusonte ko-an ning duk alamji dak. Kesung kepho nang ta ilitum, lapen non ako case kachedan nang along kerem nang ta ilitum pusonte ko-an itum ning duk nang. Sitame bang pupu ilitum India along aron re pen penang an atum aphan kenep kangnang do puvoiphit sitame court along ahokpet kangsai dolang pu ning kethe athai dolang pu chethan than. Lasi pini arni ta angtheklo dak abangke court aphan ining kethe athai dolang pu ke angthek pini ta chelongponlo. Oh, laso aphuthak abangke ningreng mesenlo pusi pu nangkokpo, athema jasemet ke police atum, neli amen lapu dak ko Chiraj Ingti, alangli police lo, laso dak in charge lo, dak outpost along. Neliphan penang akoi vanlo he, halaso arni hadak Roy Bakery akulat along dam pensi neli kether kehap dam, keklem kedam pang sangnon ingtonnon pusi neli kether dam lapen anparta halaso arni neli methang amotor ta tovar angbong kesang tangsi gari pachingkin het padam un-e, lahai hui ta neliphan akoi vanlo he, lapen police pen kachedan officer aphan asai pachiklem longle lahai akoi ta vanglo he. Seta pini dak ahokpet kangsai longlonglo gente. Neli lahai thangnat klemkle. Halaso arni neli tovar angbongsi motor pasang tang puta vive. Lapen haladak neli kether kehap le vi ta kali. Ahokpet alam chethan damlo pulo tangte, ahim kithu kejor ajoine pen a-license ingthanpetlo, akulat abangke chiklo ejon sose abangke ingkir cheklo. Aphi chingpu thu-ak. Lasi chingpu-ak abangke kopi athesi chingpu-aklo. Konat pensi order kelonglo, lapen order long pulo tangte alu nangpeklang tha la-ansi puchot ke mate. Laso ajoine pen neliphan Chiraj Ingti neliphan kecheng ardeplo, lapen nangchithurponsi ha outpost ansi neliphan nangpondetlo. Lapen hadak outpost arlo tame neliphan cheteng ma pu anta alangli neliphan apu ta nangpulang mate. Lasi police officer aphan neli ta cheteng nang puke puno daklo. Arlo abangke seta alangli unit officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Lasi haladak thang kether kehap avepin pen lapen monit atum areng hu sodetlo, ong reng detlo pu ajoine si haladak kachedan kachesong pulo tangte halaso along abangke police atum ta langrai nangji ma pu alam. Humanity abang do nangji mati. Ahokpet aphansi kachesong apot, penang alam abangke ilitum chinidunsi keme, ba ingsaidun pame, phardun pame si keme pu an ke mathathek nangji pu. Seta arvi ar-e alam mathathepin pen, hadak neliphan kalili kalanglang a-case pen dak a-case selamdet abangke lake ningduklo he. Sitame pudam pen alam si nangle lethotpo, dak abangke court dolang. Si pini ahokpet kangsai longlo, neli abangke labang ningsamlo. Sitame, lasi police officer aphan neli ta cheteng nang puke puno daklo. Arlo abangke seta alangli unit officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Lasi haladak thang kether kehap avepin pen lapen monit atum areng hu sodetlo, ong reng detlo pu ajoine si haladak kachedan kachesong pulo tangte halaso along abangke police atum ta langrai nangji ma pu alam. Humanity abang do nangji mati. Ahokpet aphansi kachesong apot, penang alam abangke ilitum chinidunsi keme, ba ingsaidun pame, phardun pame si keme pu an ke mathathek nangji pu. Seta arvi ar-e alam mathathepin pen, hadak neliphan kalili kalanglang a-case pen dak a-case selamdet abangke lake ningduklo he. Sitame pudam pen alam si nangle lethotpo, dak abangke court dolang. Si pini ahokpet kangsai longlo, neli abangke labang ningsamlo. Sitame halaso aroi bakery aphuthak along abangke him kethu kejor kejorveklo. Lapen license kelong nangji latum a-ot ta ave apot labangke non jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang akehai ta rat aphan non kachepaklang nangji aporlo. Court ke bang ahokpet kangsai pi-etlo. Non CEM Tuliram Ronghang ahokpet kangsai pithek ma pithekthe ma. Lake Tuliram Ronghang kehai lapen Team Karbi Anglong arideng si dolo. Ahokpet kangsai pithek ma thekthe ma. Jongsi ahokpet kangsai piji pulo tangte laso him kethu kejor atum aphan lapen atum aron re pen license ke-en atum aphan non pen abaton pasang nangpo, cancel nangpo. Lapen penap penapdik pen abangke Roy Bakery atum dak him kejor abangke theklongledet nangpo. Jongsi ahokpet kangsai piji pulo tangte. Lapen thekthe pulo tangte lake anghoi along kachingni nangji aron si avelo. Komat aphansi karjaplo alanglitum? Komat aphanlo de dak? Karbi Anglong Autonomous Council komat apharmanlo dak? Lasi arjap thekthe pulo tangte arpu pen chi-o labo neli puji abang la-an pen.